Naimbag nga bigatyo ubing, siyak gayam ni Manang Catherine T. Serafica. Maysa a librarian staff to Urdaneta City Public Library. Nga mangibasa iti maysa nga istorya kada kayo. Napauluan iti basit akalapaw mi. Impataros ti Ilocano ni Ma'am Merly Zambrano. Dumngeg kayo o ubing. Iti balay mi basit akalapaw. Tididing na kawayan ken atep na panaw. Iti arubayan mi namulaan iti adungan nateng ken naduma-duma pay nga kayo inka makita iti aglawlaw. Kamatis, pitsay, sibuyas, bawang laya. Tabungaw, karabasa, parda, utong. Tangkoy, tarong, okra, palang, saluyot. Singkamas, mani, kabatiti. Iso dinagiti mula initatang ken ninanang. Ni Manong ken ni Manang ko, iso iti kadwada nga agsibsibog nga binigat ken minalem. Rokrokitan damat iti daga, tapno makaangas dagiti ramot da ken dumakkel da nga mabiit. Syakmat iti mangparparot dagiti ruot nga agtubo iti asidag ti ramot dagiti mula ken nateng. Naprisko iti angin ti aglawlaw mi. Nalinong pay gapo iti dadakkel nga sanga iti kayo. Into nagbunga dagiti mula mi, agtitinulong kami nga agburas. Jay daduma pangtaraon mi, daduma ilako mi. Jay mapaglakwan mi, igatang mi iti kasapulan mi. No addapay nawadwad nga mabati, ornongan mi para iti masakbayan mi. Naragsak kami o basit iti kalapaw mi. Iti gapo naket agiin nayat. Addaan kami iti respeto ken pammateg iti tunggal maysa iti pamilyami. Itan nga naglipas ti istorya. Agyamanak ti pinagdengeg yo kinyak. Salamat!